hpyen majan hpe hkrit tsang nna, Nmawk Ginra Sinlum Bawda Sasana Wang de hprawng yen wa ai hpyen yen mung masha ni gaw, ya ten tsi mawan hte hkamja lam atsawm n lu kawn lajang nna, yak hkak hkrum nga ai lam hpyen yen mung masha ni tsun ai. Hpyen koi yen wa ai mung shawa ni hta machyi makaw byin hkrum ai law law nga wa ai rai tim, COVID-19 ana jep ya ai lam n lu galaw ai sha n-ga, machyi makaw byin ai ni hpe mung, tsi kawn lajang ai lam hpe mung atsawm n lu galaw ai majaw, myit tsang nga ma ai lam, Sara Sumlut Mun Awng tsun ai. Antibody check lu galaw, dai ram du hkra woi awn ya na, uhpung hpawng nga gaw, woi hkrak na gaw, nga shara jem asan she, jang gaw htan seng, ngai gaw nu si gara ngu dai ni ji gaw, jang gaw hkrak na gaw. Lai wa sai bat laman hta gaw, dabang kata machyi makaw byin hkrum ai masha grai law wa ai rai tim, tsi rung tsi jawk gawk ni n lu sa ai majaw, dabang kata bum tsi ni lu nna sha nga a nga ai lam mung chye lu ai. Sinlum Sasana Bawda Wang de koi yen shang wa ai hpyen yen ni gaw, htinggaw 67 jan, masha marai 319 nga ai rai nna, asak kaba sai gumgai dingla marai 10 jan daram mung nga ai re hte, dabang kata karum ningtum mung shata lahkawng jan n du shi ai majaw, malu masha karum ningtum lam mung yak hkak dut dang ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai.